gaw KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam hta kaw na woi awn let hpaw ning htang da ai. Hkrung ring bawng ring hpaji jawng a 21 lang na jawng yu poi hta rai nga ga ai. KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam hta kaw na woi awn hpaw ning htan da ai. 21 lang na hkrung ring bawng ring jawng yu poi nawku lamang hpe KBC hkum dingnum bawng ring hkaja ginra ake mare hta jahpawt daw hkying 10 chyen aten, Sara Pau Hkyi Zin Wa Naw tingnyang up galaw ai hte hpang wa sai. Nawku lamang hta program komiti ni hkyen lajang da ai hte maren, awng pru jawng ma ni hpe shagrau sha-a ai lamang, awng pru jawng ma ni a mahkawn shakawn, Rev. Dr. Lahpai Zau Ra, KBC ningtau amu madu kaw nna, mungga hte shatsam nna, Dai ni anhte she n yu ai ya, ramma ni rai. Anhte, nambat lahkawng mungkan majan ten hta Japan ni hpe anhte gara gaw shamyang, Japan ni gaw grai kaji ai, saite. Rai timung, saite nga tim akri grai rawng ai. Nye hta sara ma tsun na, saite ni a prat anhte bawng ring ndau i, anhte HTT bawng ring mana ndau. Hkam rai sai, i hpaw wan rai sai. Sara ma tsun na, saite ni a prat, ndai saite ni mung loi gaw n loi ai ga rai. Japan ni she kaji timung, American zawn re ai i, Mawa zawn re ai, manu mana naw ai ni hpe shakrit kau lu. Jawng yu poi hpe angwi apyaw galaw la lu sai. 21 lang na hkrung ring bawng ring jawng yu poi hta awng pru jawng ma yawng marai 41 tup rai nna, sharin ladaw shata mali tup atsawm sharin ya ai, hkrung ring bawng ring jawng rai nga ai law. Woi awn ai jawng up hte awng pru jawng ma ni a nsen gaw, shawng nnan sayama a mying hpe shachyen shaga ya rit. Mai sa, ngai na shaga mying gaw Lazum Htu Tawng re, Dapkawng buga hpung kaw na re ai. Ya KBC buga bawng ring magam dap hta gaw bungli galaw taw la i, nnan bungli shang ai chyawm gaw, 2012 kaw na rai sai. Ating ja gaw jawng bai sa re na bai wa i, dai hpang e gaw ndai jawng kaw mung jawng up hku na lit la, rung de mung kaga ra magam bungli hta shang lawm rai na, galaw taw ai re ngu na shachyen ya mayu ai. Ndai jawng hpaw wa ai yaw shada lam gaw, jawng hpaw wa chyawm gaw 2011 ning kaw na rai sai. Rai yang e, anhte bawng ring gade ram ahkyak ai ngu hpe grau na i ningmu ni nga wa shaloi gaw, buga ginwang hta e bawng ring magam bungli hta shang lawm na, bawng ring magam gun ni law law ra wa ai. Sha n-ga na anhte ni gaw, anhte myu sha ni i ndai kambau bungli hpe e grau na ladat jaw jaw, grau na gaw ladat jaw jaw hte e madang tsaw ai kambau hpaji ni hpe mung sharin hkaja la lu na matu ngu na yaw shada lam lawm ga ai. Na langai rai jang gaw, anhte sutjat magam bungli i, ndai kaw sharin la ai hpaji ni hpe arang shatai rai na, sutjat magam bungli ni hpe galaw rai na mung i, sut hpaga lam hta mung grau na rawt jat wa na matu ngu ai yaw shada lam law law hte rai na, anhte gaw KBC hpung masha i, makam masham hpung rai ga ai hte maren, wenyi lam hte mung hkri shawn, shinggyim nga pra lam, htunghking lailen lam mahkra ni hpe mung anhte myit shalawm rai na ma e, ndai hkrung ring bawng ring hkaja ginra hpe e hpaw hpang ai lam rai ga ai ngu. Nang gaw anhte jawng gaw i hpaw ai 10 ning jan mung rai sai, dai gaw e anhte ya nan zawn rai na, shata hku hpaw ai, shata masum mali rai na hpaw ai lamang, ndai gaw grai na sai hku re, 10 ning jan sai. Rai na sha anhte diploma program nga ai, 2 ning lung ra ai, ndai KTCS hte e join galaw na hpaw tawn da ai. Rai yang, ndai lahkawng pawng kaw rai jang, anhte ya jawng ma gaw hkying lam nga sai hku re. Rai gaw, ndai jawng ma ni gaw diploma nga yang gaw lai wa sai ten hta gaw, i Israel program hku na sa ai, Israel de e hkai sum hpaji hpe matut na mung hkaja ai. Rai gaw, ndai shata mali lung ai da i diploma program da rai jang gaw, anhte jawng ma hkying jan, hkying rup yin rai sai hku re. Rai gaw, ndai jawng ma ni gaw tinang hkaja la ai hpe arang shatai na, ndai hkai sun magam bungli hpe grai awng dang hkra galaw ai ni mung lawm ai. Na nkau mi rai jang gaw, ndai uhpung uhpawng i grau na gaw NGO, bawng ring bungli, bawng ring hte seng ai magam bungli uhpung uhpawng ni hta e law law shang galaw mung lawm ma ai. Nkau mi rai gaw, tinang tanai tabai ngu ga la i, kambau bungli hte kaga seng hpaw ai zawn re ni galaw ai ni mung lawm ma ai ngu i. Bawng ring jawng nga na gaw malawng maga chye i, anhte hkum hkum tsup tsup tsun ga ngang gaw, hkrung ring bawng ring hpaji sharin ginra rai nga, dai hte maren anhte ndai bawng ring hte seng ai lamang ni law law hpe e sharin achyin ya nga ga ai. Lamang kadun ni i aten kadun sharin hpawng ni mung nga ai, aten galaw ni mung nga ai hte maren, grau na gaw ramma ni hpe e bawng ring magam a lam hta grau na myit lawm shangun mayu ai. Sha n-ga na, ndai bawng ring magam bungli ngu ai gaw, amyu sha langai rawt jat galu kaba wa na matu grai ahkyak ai re, bawng ring hpaji ngu ai gaw yawng hkra chye ra i, dai majaw gaw, ramma ni yawng hpe mung ndai kaw e hpaji hkaja mai ai, matut na mung hkaja ga, anhte amyu sha ni rawt jat galu kaba wa lam hta anhte yawng kaw lit nga hte maren, bawng ring hpaji hpe hkaja la na, yawng hkra amyu sha rawt jat galu kaba wa lam hta mung shang lawm wa ga, yawng hpe hkap tau la ga ai i, amyu n ginhka ai, makam masham n ginhka ai, hpaji chye mayu ni yawng hpe e anhte ndai shara kaw e sharin jahpat let hkap tau la nga ga ai, ngu na i, ramma ni yawng hpe e anhte galoi mung saw shaga taw nga ai re, ngu na ndai lam mi jahkum tsup tsun mayu hku re, chyeju kaba sai. Nga na shaga mying gaw, Hpakawn Kan Ga Doi nga re, amyu gaw Maran re, du sa wa gaw Washawng buga na re ai. Rai yang gaw, ngai ndai jawng kaw sharin hkam la lu ai nga yang gaw, ndai law law lu sharin hkam la kaw na gaw i, tinang grau myit lawm ai, grau ra sharawng ai subject mi kaw na nga yang gaw, ndai community development i, ndai buga bawng ring jat lam hte tsun dan jahpra dan ai daw gaw, grau na myit lawm lu sharin hkam la ai re ai. Na, shi gaw madung gaw ndai hkai sun hte hkai rem i, ndai gaw madung sharin jaw ai re ai, tim ndai gaw anhte ni kaji ai kaw na hpa mi nga timung, tinang galaw wa sai re majaw, ndai ni gaw ahkye hkan gaw loi mi gaw nga sai. Rai timung, dai gaw sanit kaja de bai lu sharin hkam la i, dai gaw grau na madung gaw lu sharin la ai. Rai na she mayat ndai minor rai nga ai ndai community development, rai na ndai business accountant ni i, rai na she ndai facilitation skill ni, dai baw ni gaw, ngai kaw na ma grau na myit ra sharawng ai hte lu sharin hkam la ai subject ni rai nga ai. Rai yang gaw, ya ngai ndai shawng lam hta du wa buga hpung ni, buga de bai du wa yang, gara hku bai galaw sa wa na nga yang gaw, ndai hkai sun, ndai hkai rem ni gaw, nta kaw ma galaw taw nga ni rai nga, rai yang gaw, ndai sun nga yang mung, ndai hka kau kaw sun kasha langai nga i, dai gaw kaba mi n rai timung, kaji ai hte i, kaji ai hte shawng, tinang ndaw lu sharin hkam la da ai, ndai myi oza dat i, myi oza ni hte galaw na, ndai gaw tinang nta sha na matu sha pan gaw i, ndai hkai sut, hkai sha hku na galaw na, madung gaw masai masha ni tinang hpe mu mada shawng mu mada hka i, tinang shawng galaw yu na she, kaja rai yang she, ndai kaba hku na sa wa ngu gaw myit mada rai nga. Rai gaw, ya ngai gaw ndai mare buga kahtawng kaw ma ndai ramma magam bungli hta shang lawm taw nga rai nga, rai yang gaw, ndai hpaji lam hte n ning tawn ai ramma ni mung law law nga le i, shanhte ni na matu mung ndai shawng lam hta, ndai sumsa lam hkrum mu wa hka, ndai hpaji bawng ring jat lam hte i seng na, ndai ya tinang lu sharin hkam la da ni mung, tinang lu chye lam hte mung, ndai sharin galaw ai hku na i, ndai ramma ni hpe woi n-gun dat sa wa na, woi hpaji jaw ai hku na gaw, galaw sa ma wa na mung hkyen lajang da ai, ndai bungli kaba hku na masing gaw, laga gaw n nga mayat tsun ai hpa sai hpa i, ndai tam mi zaw, myi oza galaw ni a mung, nta wa shang tinang galaw yu na, na she kaja ai, mai seng ai she, law law galaw na, mare buga ni hpe mung sharin hkaja ai hku jaw hku na i tsun dan ai hku na, na ndai hkai sun ai mung, tinang shawng tinang hkai sha yu na she awng dang sai nga she, ndai kaba hku na sa wa nu hku myit da re. Chyeju kaba sai. Ngai na shingteng amying gaw Saseng I nga re i, ru sai gaw Lapang, htinggaw mying gaw Lapaw, Waimaw ginwang Nazareth buga kaw na sa wa ai re. Ndai jawng kaw sharin hkaja la gaw, ndai jawng kaw na ma madung rai nga i, hkai sun hpe ladat jaw jaw hte madung hpe sharin hkam la lu ai. Ngu tinang gaw, myit sha facilitator ni, ndai project cycle management ni, development hte seng ai ndai ni hpe sharin hkam la lu ai hku re. Ngu tinang gaw ya, anhte ngai buga de bai wa shaloi galaw na gaw, ngai na ngai hkum shawng i, ngai na ngai shawng galai shai na, ngai na ngai shawng dinghku kata, nye dinghku kata kaw shawng rawt jat hkra, bawng ring hkra lu galaw yang she, buga de mai galaw ai, buga de mai sa ai re majaw, kaji ai kaw na she, kaba ai de hpang wa na re majaw, du wa ai hte, ngai na ngai shawng wa galaw na, ndai hkai sun hte seng ai hpe rai yang gaw, da gaw kitchen garden kaw na hpang di na sa galaw hpang wa na, i grai kaba n rai shi, dai kaw na sa di galaw hpang mat wa na, ngu jang gaw laga rai yang gaw, ngai na magam bungli gaw rep chywi re majaw, ndai gaw akyu jashawn mat na i. Lamang hte seng nna san htai galaw da ai ni hpe shapoi ya dat ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.